Ачхой-Мартанера автобус тӀегулло боху шен. Ачхой-Мартанера цаьрга автобус тӀегулло бац. А дош хӀума. Ассаламу алейкум, бахтавар. ХӀара хӀума хьаэций къамел дан. Тог дахьаш, камера чу Ӏаш питара. ХӀара бахьана йоху, блядь, бен вахчу. Ван! Бежа канте! Бандит, блядь, шу массер кизна дохкиш, ёбаный в рот. Ма яхш делар. Ой, ой, массерга ма ду шуьга. Ой, массерга ма ду шуьга. Массерга, штук шун ду шуьга. Именно по 1000 рублей. Валлахи, биллахи. Давай, снимать, не. Велла, велла. Мича. Абу беа. Со сразу и цӀа а вигна. Со вукху шайн дас ваша сагатде ду, а сиха дӀавахийтира со чуьра. А тахана гиний хьуна? Ай, адами, сагин хьавений? Ӏуьйрре веана хьан. Веана? ХӀинца вот площадь дӀадовнийша, вирту беш ду бо. Сом куьрс. Эца эш. Снимай. Точно. Хьамза. Хьамза. Хьаерзийна аппарат, хьаерзийна. ХӀун деш ву, маршо? ХӀун ду кел? Лар ву я? Хьо зизар мичахь вара? Каму? Куда вот? ХӀара танкаш мича даьхкина цара? Девел дехтел. Ну, аш кхуза, именно кхуза хьадогӀий? ДӀавадда. Ну, они издалека обычно делают. Сизар аэропорте чӀогӀа пикировать дира хьуна цара. Цхьа шиъ дара. Вертолёт. Вала тхан городокера тӀехь хӀума йиттара царна, тӀе ца кхетара, уьш тӀех ма девлла. Лекха дара. Не, ду бах, та бекро. Уьш совцор дара вай. Не, хӀе, кхокху нах барт уьш. А, хӀокхаран. Там хабар вале адам цец бахта. Мох-мохо баьхнарш бу. А? Мох-мохо баьхнарш бу. Россис хьа аьлча, Дала аьлча санна хеташ берш ма бу. Дорец хьаяьккхина аьлча, хаза хеташ баьхкина бу цхьаберш. А? Уьш дӀасабовла, цецбовлий. Со хилла Ӏа со деа шарахь лелар вацара. Амма нах бохчий гӀур а вац. Бакъду, ас и дийр дуй, важа дирий, хӀара дирий, важа дирий боху. Хабар йитар яц, моттаргӀа дийр яц. Ас дийр Далла гур ду, шен кхеташина мах бина волуш. Цо суна дан дезарг лур ду, дан ца дезарг лур дац. Со цхьана стаге диплом луш вац. Бакъду, хӀокху эшна гуш болуш вац. Я хӀуманаш лур вац. Сайн юххе болчех со доццара дахь, кху лело болуш вац. Цхьа патар хьаэцна. Муьлххачун хьан пурба а ло. Иштта боху Дала, баттахь боху вай. Дала и вуьш иймане бала бойла. Амма цхьа бакъ ду. Салют. Оцу Далла вас ИсмаӀил хилла, доттагӀа ИсмаӀил. Амма бакъ ду. Цара Рахманир-Рахим. Бусулба вежарий, бусулба вежарий. Дала сий дойла, Дала дукха дойла. Дала оцу паччахьан марзо деш, ца а вала ма вай. Ва алейкум салам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьоме вежарий, хьоме йижарий. Ша бакъдерг аьлча, Дала иштта хьуна вовшийн бӀаьрг гуш, аьлла, вай аламат долуш дара. Дала шен варийтина аьлла. Задержанный Галанчожским ополчением рядовой Мусаев Иса из Бино-Юрта, второй батальон дивизии Автурханова. Удостоверение приклеен на карты с крестом. Вот крест. Карта. Вот эти удостоверения являются одновременным удостоверением личности, второе, значит, пароль. Показывая это удостоверение, они, значит, узнают своих людей. Данные люди арестованы, находятся в Галанчожском РОВД. Могу для прессы представить эти лица. Да, это вы. Учтёнок, танк хӀара ю-кх? Танк хӀара ю-кх, учтёнок? ХӀара ю. А? Да, снаряд. Хьан ца даккху цига, бехк ма билла. Шен дагара араваьлла. ХӀинца шен ка яьллехьара, вай дай а баьхкина бу. Чтобы нас уничтожать. Как это не понять? Видишь, мы. Боху цӀийнохам дов хӀума Павлова дина. ХӀаъ, ваьккхина. А Волгоградехь хилла-кх дом Павлова боху цӀа. ДогӀа а дина, цхьана шина баттахь дело йина цӀийнах. Волу дом Павлова, хӀинца долуш ду, ша ма дарра латтина догӀа а дина. Йо, Сталинград тӀом болчу хенахь. Тахана керстанах хьалха а баьхна, тӀаьхьа а баьхна. Керстанах, вежарий бина керстанах, упор дина, къайлораш йина. ХӀокху вай ДегӀастан коьрта гӀали чу а баьхкина, вай жӀаьлешна дӀасакхийдош лаьтташ йолу жижиг паттарчий вен дог догӀу дац шуна, кӀентий? ДогӀа хьокху шу, шун кхечахь а хьокху шуна, декъий ду шуна. ХӀан-хӀа! Цул дехьара деш вежарий муьлш бу? Вай нах бу вежарий вовшийн. Хьажал, вайна юххе хӀоттийна лаьттинчу Эрсамеков Ӏийса ваша Муса вийна. И санна мел дукха кӀентий байина вай ду. Черниш, нохчий декъий ду шуна, гӀазкхий декъий ду шуна. ХӀинца тӀе хин декъий ду шуна. Сел до Заводской районехь, заправка йолчохь тхо юккъе веана тхо кхоъ, тӀемартан тӀехь, сайн хӀиттина хьавеана, цхьа баьхкина, чуьра оппозици эккхийна шаьш боху юьртара. Дала диканца кхаъ боккхийла кхуьнан. Со сайн юьртахь диканиг хилара аьлла хеташ ву, сайн юрт сий долуш хилла юрт ю, Ӏаш хӀума марта а йолуш, хьалха марта а ю сий долуш хилла юрт, атха а ю, шера ю, массо а вай нохчий баьхна меттигаш сий долуш хилла шахьарш ю. Вай дохийначул тӀаьхьа гӀазкхий хьалха марта аьлла дийлина цунна цӀе. Хьалха марта яра, урс марта яцара. Народ совет, что? Посмотри сюда. Нохчий бу. Вот это, Цуьнан киснара хьадаьккхина кехат бична. С автомат хьалур хьасаелла ду, тхан шу чохь дӀаваьлла хьавен муш, Дела гӀур хӀолаттор. Мича мета? Дехьа, дехьа гӀур. Вай ши цига гӀур ву. Ну, нак бара. ГӀур хьа гӀур, пойдём. Оцу хьаллара удостоверение серча даьхна, мичахь ду? Цига беш тӀебаьхна ас. Баьхна? А. Серч. А, дика боху бора аьлла боху хьуна аса, а, гайтича. ХӀара удостоверение долуш дӀа а гойтуш, деш? Цуьнан киснахь ду, оцу гӀазкхи цуьнан киснахь. А хӀинца Ну, чу дина машина? И дагӀайш? А, техник да. Даьхна. Шу хӀата танки чуьра хьакхоссина. Хьакхоссина корта бу, тӀекхоссина ду. Танки чуьра хьакхоссина ю. ГӀазкхи велахь, нохчи велахь. ГӀазкхи ву. ГӀазкхи. Подо хьел иза. Половинка снята. О, дом печать, я, ладно. Танки хьажу, хьадуьллу, хьадуьллу. ХьадогӀу цигара. Иза ну. Со сетар хьа до, сейчас выступление мега хьо. Виза ру ая. Со сер шемир бакна мор сер хьо да асни жула. А, Дела, воли. Дела, вот. Со дагӀастан жула, ади тон бо, со тӀел дия, вела, ю, аца, дирстер жула, жу сия я кирк со, ю, я. Со, ах, дех дона, после, я, я. Ясно. Разве? Шамил командовать деш ма вара, вара иза? Вара. Шамил. Дела Ӏалаш вара. Ризван. Руслан!